Күптән түгел, 30 майда баш калабызда Гаилә бизәкләре дигән икенче бөтә республика фестивале булып үтте. Беренче фестиваль 10 ел әүвәл 1988 елда узгарылып, онда 70ләп гаилә катнашкайны. Быелгы фестивальдә 185 гаилә сыгыш яһана. Фестивальгә әзерлек март-апрель айларында ук төрле төбәкләрдә гаилә алу турларында башланды. Гаилә бизәкләре фестивале Ленин урамы буйлап медицина университеты, Башпотребсоюз, Родина кинотеатры, Нефтьчеләр мәдәният һарае алдында халык байрамнары һәм гаилә ансамбльләре сыгышы белән асылды. Адак Нефтьчеләр мәдәният һараенда гаилә ансамбльләре һәм күпсанлы тамашачылар гала концертка йыелды. Улар алдында Башкортстан президенты Муртаза Гобайдулла улы Рәхимов котлау сүзе белән сыгыш яһана. 1998 год объявлен в Республике Башкортостан годом семьи. И это не случайно. От состояния семьи во многом зависит нравственное здоровье всего общества. Если мы хотим сделать Башкортостан прекрасным, процветающим краем, чтобы в нем хорошо жилось и взрослым, и детям, мы должны в первую очередь защитить семью, проявить государственную заботу о женщине, матери, о детях, о семье. Поэтому было принято решение о разработке целевой программы поддержки семьи, материнства и детства. Задача фестиваля – укрепить семейные устои и традиции, привить гордость за наш Башкортостан, ставший родиной Сергея Аксакова и Салавата Юлаева, Константина Иванова, Аксентия Юртова и Валериана Васильева, Галимжана Ибрагима, Якова Уксаева. Любовь к народной мелодии, народному творчеству зарождается с колыбели. Именно семья является той самой средой, которая бережно хранит и передает из поколения в поколение лучшие образцы народного творчества. Яркие подтверждения тому наш фестиваль, который как бы символически собрал и объединил в одну большую семью все народы нашей республики. Дети должны знать язык матери, родной язык. И поэтому независимо татарин, башкирин, чуваш, марис, удмурт, немец, литовец или кто-либо другой национальности должны изучать свой язык. И у нас в республике обучение производится на 13 языках. И я считаю, это наше достижение с вами. Радоваться надо, что в республике в мире и согласии. Я думаю, вот такие встречи, они должны быть в фестивале. Уверен, что Башкортостан будет процветать. Спасибо. Спасибо вам. Башкортстан мәдәният министрлыгы һәм фәнни методика үзәге оештырган байрам Гаилә бизәкләре фестивале сын мәгънәһендә төрле халыклар иҗадынан коралган бизәк мозаиканы хәтерләтте. Сәхнәгә бер-бер артлы сыгып, һөнәрен күрсәткән һәр гаилә ансамбле үз тормышы, хыялдары хакында йыр һәм бию телендә баян итте.
Basmayның теле асылмай, біздің жүректер бит дәртле йөрәк, уйнап көлмәй һич тә асылмай. Алматаның алмаһына тәмле хушы тәрһибә, Алматаның алмаһына тәмле хушы тәрһибә. Иннегенә көтәм, иннегенә һагынам, иннегенә күрә иннегенә көтәм, иннегенә һагынам, иннегенә күрә Үрішліге мені өсін, жаклап ашарға кәрі, ақмақтарды әйті өсін, мұң, ахәр, дейін кәрі. Тау башында мініп кеттім, әттімады қалдырға, тау башында мініп кеттім, әттімады қалдырға, Туйыстық ақырттаға барырға, Бөлілберге туйыстық ақырттаға барырға. Башкортостандың атказанган мәдәният хезмәткәре гаилә башлыгы Хәннән Зәкир улына бүген 60 яшь. Уны сын күңелдән котлайык, дуслар. Элеккерәк оештырылган конкурстардың, дур байрамдардың, фестивальдәрдә айырмалы рәвештә бүгенге барган байрам шуныһы менән айырыла дип уйлыйм инде. Әлеге көндә безнең үдешмәкәр сәнгатькә, халык иҗатына, безнең халкыбызның, гаиләләрнең сәнгать түңәрәкләрендә йөрүчеләрнең ихтирамы ла зуррак. Улар сәхнәгә зур теләк менән киләләр. Элегерәк менә элекке замандарак без партия, комсомол оешмалары аша халыкты әйдәге сәхнәгә менегез, әйдәге катнашыгызрак дигән сүзләр менән кубырак китерһәк, бүгенге көндә инде тормыш үзгәргән гәмәләр халык үзе теләге менән килә. Үзләре янып, көйеп йырларга, биергә ынтылалар. Бұл байрам безгә бүген бик охшаны. Бұл байрам бүтә райондардағы, қалалардағы кеүек үк безнең районда ла үтте. Авылдарда зона конкурслары һәм менә безнең гаилә Ефремовтар гаиләһе менән берлектә ошо конкурста еңеп, ошо республика байрамына килде. Бұл байрамның әһәмияте бик зурдыр дип уйлыйм, чөнки атанан күргән ук юнган, инәнән күргән тун бескән дигән мәкаль бар. Менә без үзебезнең булган гына һөнәрләребезне үзебезнең балаларга тапшырабыз ошо байрамдарда. Бүгенге байрамга безнең килгәндәр өлгүле гаиләләрнең береһе. Гаиләләр тугандаш гаиләләр булып торалар инде. Нуриддиновтар, Амировтар, Канафиндар, Татлыбаевтар, Шагалиндар. Без менә үзебез катнашып йөргән шушы концертларда, авылларга йөрибез. Балаларга ла шуны өйрәтергә тырышабыз инде, үзебез менән бергә алып йөрибез.
Мына бер кызым, иптешим, бергә килгәнбез. 9 бала исә һәм үзем, мына тормыштың авырлыгына карамай, ошондай килеп җиттек инде. Гаилә биҙәктәре 2нче республика фестивале дауам итә. Өс таган таймаҫ дигәндәй, гаиләне, ырыуҙы бер бөтөн, көслө иткән 3 шарт бардыр. Беренсеһе ишле берҙәм булыу, икенсеһе күңел байлығы, йыр-моңға, сәсәнлеккә ия булыу, өсөнсөһе оҫта ҡуллы, һөнәрле һәм уңған булыу. Гаилә биҙәктәре фестивалендә йыр биеүгә әүәҫ ғаиләләр менән йәнәш һөнәрле ғаиләләр ҙә йыйылғайны. Уларҙың биҙәү ҡулланма ижады күргәҙмәһенә 30лап ғаилә коллективының ҡул эштәре ҡуйылды. Мәләүез ҡалаһынан Сәйет һәм Таңһылыу Күҙәшевтар, Тәлғәт ағай Буранбаевтар ғаиләһе, Беләрет районы Шығай ауылынан уңған ғаиләләрҙең эштәре, Туймазы ҡалаһынан Елена һәм Игорь Котельниковтар ғаиләһе яһаған сувенирҙар, Илеш районы Иҫке Ҡырғыҙ ауылынан Мазитовтар ғаиләһе, Дөмәй ауылынан Йыһануровтарҙың ижады, Архангелдән ҡул эштәре оҫтаһы Любовь Кудряшова, Бүздәк районынан Сәүәҙебаш ауылынан Ғәлимә Хажиеваның оҫта ҡулдары яһаған өй күрке, һөлгө, селтәрҙәр, Миәкәй районы Тамъян Таймаҫ ауылынан Зәйтүнә менән Хөснулла Вәлиуллиндар ғаиләһе, Ишембай районынан Шитинкиндар, Михавовайҙар, Мусиндарҙың ғаилә оҫталары эштәре республика күләмендә иң һәйбәт дип табылды.
тело чистила, фуражку не нашел. А при чем же здесь фуражка? Чем я разонравилась? Красотою все такая, ростом не убавилась. Зря серчай, дорогая, я во среду приходил, но стучал в окошко, заиграл шалодин. Гармонисты заиграли, я на месте не стою. Я сегодня вам частушки про что хотите спою. Экономия повсюду и повсюду хозрасчет, и поэтому девчонка покороче юбку шьет. Я частушки вам пропела, не шуми, дубравушка, 18 песен спела, еще дома 2 мешка. Знаешь, папа, солнце не одно, мы тебе не верим все равно. Там, где были, тоже есть оно, там оно висит давным-давно. Дочка с папой едут отдыхать, чтобы радость солнышко встречать. В небесах, как бабочки, летать. Солнце круг за горы провожай. Погляди в окошко, солнце круг. Знаешь, папа, этот круг мой близкий друг. Он поехал с нами отдыхать, чтоб дороги нас сопровождать. Холы по холы, холы по холы,
Мен мындағы бик көп хабақтар алдым. Мына өзім ойламаған едім, шул қадарым көп әләтлі, талантлы семьялар деп әйтергә керек бит инде. Бик көп тату гаиләләрде күрдек. Мына бұл яктан мына карап үткәндә лә бит инде күп матур әйберләр. Минем үзем өчен мына төрле музыкантлар менән катнаштым, аралаштым, һөйләштем. Мин үзем музыкант буларак, мине бик күп файдалы кәңәштәр биргән кешеләр дә булды. Шул ягыннан да бик матур булды. Как не искать источник, главный источник для вдохновения, для жизни, для любви, как не в семейном счастье, как не в любви, что является основным источником прогресса всего человеческого на всей планете. И если первые фестивали это были для дружбы, для красоты, для, может быть, какой-то демонстрации мастерства, то этот фестиваль конкретизируется точной задачей во имя будущего.
тормышыбыз имен, күңелебез көр, күгебез аян булһын. Йырга, моңга гашыйк гаиләләребез безнең тормышыбызга һәр сак ямь, шатлык һәм матурлык өстәһен. Күп милләтле гаиләләребез булган туган Башкортстаныбыз һәр сак гөрләп яшәһен һәм сәскә атһын. Hürmetli тамашасылар, кадерле Улы байрамда катнашучылар һәм моны оештыручылар. Дорогие наши зрители, дорогие наши участники и организаторы нашего прекрасного праздника. В нашем огромном доме, в нашей большой семье, дружной семье, именуемой Башкортостан, сегодня большой праздник. Это заключительный концерт второго фестиваля семейных ансамблей под названием «Семейная мозаика». И мы с вами сегодня ощутили, как на нас обрушился целый каскад приятного, доброго, возвышенного, прекрасного. И этот каскад обрушили на нас находящиеся здесь 80 созвездий, 80 семей и 30 созвездий семей, которые организовали свою выставку в фойе Дворца «Нефтяник». Это стало возможным благодаря тому, что этот год объявлен в республике годом семьи. Мы с вами прекрасно понимаем, что не только в народном творчестве заключен смысл года семьи. Много делается и в материальном плане, но сегодня мы здесь увидели дружные семьи. Сегодня мы видели семьи, где культ прекрасного. Сегодня увидели семьи, где гордятся своей республикой, своим огромным домом. Сегодня, может быть, несколько грустно. Завершаем мы фестиваль. Но мы разъезжаемся, уверенные в том, что встретимся еще на третьем фестивале, что сегодняшний фестиваль всколыхнет еще такие пласты народных талантов, о которых мы, может быть, и боимся немного думать и мечтать. Поэтому сегодня завершаем. Огромное спасибо вам всем. До следующей встречи на третьем фестивале. Быелгы иң фәһемле байрамдарның береһенә милләттәр, гаиләләр тантанаһына әверелгән гаилә бирәктәре 2нче Бөтә республика фестивале тамам. Фестиваль уты һәр бер өйдә, һәр хыялды яктыртып торыр өчен йөрәктәргә күсте, күңелләрдә балкып калды.